lindo. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo les va? Bienvenidos. Aquí estamos como siempre. Todo tiene un porqué. Hoy con 2 preguntas, pero antes los saludo. ¿Cómo les va? ¿Cómo andan? Muy bien, Muy bien. muy bien, sí. Qué emoción, ¿no? Sí, ¿Cómo los aplaudieron hoy? La verdad que... sí, me siento como La Gracias, reina de... sí. ¿Vos fuiste la reina de algo? de la fruta fina. ¿Qué es eso? ¿De la fruta ¿Qué fina? fruta fina? Sí. No es joda, estamos hablando en serio, ¿no? En serio, en serio. No la fruta No seca. fui reina igual, estoy mintiendo, la gente después... Fuiste primera Fui princesa. primera princesa, sí. ¿Qué Fruta era? fina, me fui con mis amigas de mochilera a un lugar que se llama, y no se rían, El Hoyo. En Esquel, posta, de verdad. Y Nos está viendo no, la gente. Del Hoyo, seguramente. les mando un beso grande. Nos mira la Es gente del hoyo y dice, ¿por qué se van a reír? límite con Esquel, es que todos nos sacamos la foto de los que pasamos por ahí con el cartel. Con el Bueno, hoyo. Con el hoyo. Sí, ¿Y? y teníamos hambre, llegábamos a esa parte de la ruta ya sin alimento, entonces ¿Te nos hacía ruido la presentamos. panza? Sí, mucho. Porque ese es el tema del día. Mira, Menos como mal. si hubiésemos charlado. Increíble, cómo me da el pie, fruta fina. Bueno, la cuestión es la siguiente. Una de las preguntas tiene que ver con eso. ¿Por qué nos hace ruido la panza cuando tenemos hambre? Sí. Y después vamos a hablar también de por qué nos acalambramos. Uy, Ya terrible. te dio un calambre por haberlo dicho. Sí. simplemente. De pensarlo. Bueno, así que la reina, de la primera princesa No lo de la mismo. fruta fina. De la fruta Connie, ¿vos? ¿Alguna De la anécdota? fruta seca, de la reina de la fruta seca. Porque soy como una pasa de uva. No, Está no. bien, pobre. No, yo nada. No, nunca. En Banfield no se hacían esas cosas. No había nada. bueno, Reina nada. con tomate perita. No, re ya va a triste. pasar. Pero tenían el corso, el carnaval. Tampoco. Bueno, perfecto. Ella no tuvo mucha infancia. No. Cristian, ni te pregunto, No, ¿no? no vale nada. No es necesario. Perfecto. Bueno. Vamos a comenzar entonces por este primer tema que tiene que ver con la panza y el ruido que nos hace Sí. cuando tenemos Qué vergüenza. hambre. Vamos a saber por qué. ¿Quién nos visita? La licenciada Rosa Fontana. Rosa, licenciada en nutrición de la Universidad de Buenos Aires. Se desempeña como jefa de la sección de atención ambulatoria del Departamento de Alimentación del Hospital Posadas y es integrante de la comisión directiva de la Asociación Argentina de Dietistas y Nutricionistas. Bienvenida, Rosa. ¿Cómo le va? Gracias. ¿Todo bien? Todo bien, gracias. Bueno, me alegro mucho. La primera pregunta tiene que ver con el disparador del programa. ¿Por qué nos hace ruido la panza cuando tenemos hambre? ¿Qué es lo que pasa ahí? Bueno, primero y principal es que los ruidos de la panza son algo absolutamente normal Ujú. en el aparato digestivo. En cuanto al hambre, es porque cuando el estómago está vacío y el duodeno, se generan en la pared del estómago, hay unos receptores que avisan, empiezan a haber unas ondas de contracción, hay un estímulo, llega un neurotransmisor, un neuropéptido al cerebro que avisa y se desencadena todo el mecanismo de secreción que comienza allí y entonces esos líquidos más las ondas peristálticas que empiezan el movimiento generan un sonido, ese sonido choca contra la pared del abdomen y es el eco que es lo que escuchamos. Ahora, ¿cada cuánto puede pasar? Es decir, uno tiene que ingerir alimentos vamos a hablar del mundo ideal, ¿verdad? Sí. ¿Cada cuánto tiempo uno tiene que ingerir alimentos para evitar que la panza haga ruido, justamente por la falta de... Bueno, lo que nosotros decimos las nutricionistas es que tenemos que hacer 4 comidas diarias Sí. y agregamos a veces 2 colaciones para que no haya periodos interdigestivos tan grandes. ¿Qué O sea, pasa? sería desayuno, No, almuerzo, merienda y cena y entre ¿Y comidas la colación? una ingesta. La ingesta, Colación, ingesta o snaqueo, como se Snaqueo, dice sí. ahora. Perdón, te interrumpí, pero ¿qué pasa si no hacemos esas colaciones? ¿Qué pasa si pasa mucho tiempo sin comer? ¿Qué le pasa al estómago? Bueno, sucede que cuando hay hambre, es lo que decíamos antes, además de los ruidos, el problema es que comienza la liberación de los jugos gástricos por este mecanismo y puede provocar una situación de acidez y malestar. Sucede también que en la secreción del estómago hay distintas etapas, son 3. La primera es la fase cefálica, que ¿vieron cuando uno dice se me hace agua la boca? Sí. ¿Por qué? Porque la fase cefálica lo que hay es estímulo de la vista, el olfato y hasta el oído. Cuando uno pasa por una panadería y huele tan rico o huele a carnes o alguien te comenta algo rico que comió que uno dice, ay, no, por favor, ni me digas que se me hace agua en la boca. Bueno, esa primera etapa produce en el estómago ya la liberación de jugos digestivos. Hasta el 20% se llega a liberar.
Y bueno, y así empezamos con el tema de los ruidos. Claro. O sea, uno no tiene que esperar a tener la sensación de hambre, No, tiene por que supuesto. anticiparse. Es lo mismo que con la sed, ¿no? Cuando uno tiene sed es que se está deshidratando. Claro, cuando ya sentís la sensación de sed, es, digamos, entre comillas, tarde. Hay que ingerir por lo menos 2 litros de agua por día. Rosa, Sí. este ruido que hace la panza, que comentábamos es un eco que se produce en el estómago, ¿es simplemente un indicador de que tenemos hambre o el hecho de que haya un ruido hace que la situación sea peor y puede traer consecuencias negativas? Bueno, en realidad el tema es que la panza o el aparato digestivo hace ruido en distintos momentos. Uno sería en la situación de hambre. Después, en general, los ruidos están siempre, son absolutamente normales y no deberíamos asustarnos ni preocuparnos, siempre y cuando tenga una frecuencia y un volumen, digamos, dentro de lo normal, aunque a veces nos hace pasar un papelón, pero dentro de lo normal no hay de qué preocuparse. Sí hay otras situaciones que pueden ser patológicas, cuando los ruidos se llaman ruidos hiperactivos, o sea, cuando la frecuencia es muy grande y los ruidos son muy fuertes y además podría llegar a estar acompañado de algún síntoma digestivo desagradable, como náuseas o otro tipo de malestar. Bueno, en ese caso, por supuesto, hay que consultar al médico. Pero digamos que eso ya entra dentro de lo patológico, dentro de la enfermedad. Pero en realidad la panza está haciendo ruido todo el tiempo. En ocasiones lo percibimos y en otras no. Digamos de todas maneras que si uno respeta y no tiene ninguna enfermedad, ninguna cuestión puntual, si uno respeta Claro. esto de las comidas, no debería por qué hacer ruido la panza, digamos. Claro, no. Salvo en situación de hambre, cuando uno pasa Claro, más de 2 perfecto. horas sin comer. Cuando yo llevo al niño, a mi hijo, al médico, muchas veces lo que hace es tratar Ocultar. de ocultar, a ver en el estómago si hay algún Claro. ruido o algo. ¿Qué está buscando o qué puede pasar ahí? Claro, cuando el médico oculta es porque, es lo que decíamos, porque el ruido tiene que estar. Aunque no se escucha a simple vista, el médico sí lo tiene que escuchar porque es señal de que el intestino Está trabajando. está funcionando. Es absolutamente normal, por eso te decía. Ya cuando no hay sonido se piensa en una patología, cuando hay un sonido exacerbado, en otro tipo de trastornos del aparato digestivo. Vamos a hablar de una hormona que se llama grelina y lo va a hacer Caro porque Caro estuvo investigando de este tema, ¿verdad? ¿Con quién estuviste? Me fui a La Plata a hablar con Mario Perelló. Él es doctor en bioquímica e investiga esta hormona que genera la sensación de hambre para diferentes cosas. Escuchen la nota. Mario, ¿existe una hormona que genera hambre? Sí, existe una hormona que genera hambre. Esta hormona se produce en el estómago y cuando el estómago empieza a vaciarse, empieza a sentir que hay menos glucosa, empieza a liberar mayor cantidad de esta hormona a sangre. La hormona va por sangre al cerebro y en el cerebro regula muchos centros. Uno que es la acción inmediata de comer. Esta hormona se llama grelina, todas las personas la tenemos, pero lo que cambian son los niveles de esta hormona. Incluso para una misma persona, a diferentes horas del día, hay diferentes valores. Por ejemplo, estos sí son en pacientes que estaban muy acostumbrados a tener 4 comidas al día. Y se ve que antes del desayuno, del almuerzo, de la merienda o de la cena, esta hormona empieza a aumentar y cuando uno come empieza a bajar. Y Mario, ¿este descubrimiento qué hace, no? ¿En qué beneficia a las personas? Esta molécula que la produce el estómago va a regular el apetito, pero va a regular tu estado de ánimo, va a regular la memoria, por ejemplo. Entonces siguen las investigaciones para ver cómo podemos desarmar ese rompecabezas y regular solo el apetito sin regular el estado de ánimo, por ejemplo, u otra función de la hormona como es el crecimiento. Y también puede colaborar, por ejemplo, a personas que tienen obesidad. Claro, las personas obesas en general tienen bajos valores de grelina, que esto fue algo imprevisto. Este ritmo circadiano que tiene la grelina, que yo te decía, este sub y baja, en las personas obesas está alterada. Y después de comer no baja. Entonces se cree que esa falta de caída de la grelina es que lo que hace que la persona coma más tiempo y que terminaría haciendo que la persona engorde. Otra cosa que estamos investigando nosotros es que es muy difícil decir
¿Qué hambre tiene una persona, objetivamente? ¿No? Uno va al laboratorio de análisis clínicos y le miden la glucemia y saben si uno es diabético o no es diabético, simplificando, ¿no? Pero para decir cuánto hambre tiene una persona no hay nada que a uno le pueda medir, ¿verdad? Y el nutricionista en general acomoda la dieta pensando en otras cosas, pero no en ningún valor objetivo. Y quizás la grelina sea un valor objetivo en sangre para saber objetivamente cuántas calorías necesita el organismo. Bueno, gracias, Mario. No, gracias a ustedes. Conocimos más de la hormona del hambre en Todo tiene un porqué. Tímido, porque no miraba la cámara, ¿viste? No, tímido. Al final miraba por otro lado, pero lo importante es lo que nos contó y la verdad que es fascinante. Le quiero preguntar, Rosa, el tema de la saciedad, ¿no? Porque uno come y en un momento dice, ya está. Sí. Pero muchas veces me han dicho, no, estás comiendo demasiado. No a mí, ¿eh? No a mí, he escuchado por ahí. Entonces, digo, ¿cómo es esto de la saciedad? Porque uno, en un determinado momento ya está, ya no tiene que dejar de comer, pero a lo mejor no tiene la sensación de saciedad y continúa. Se libera y manda la señal al cerebro De que ya está. de que ya está. Y por eso es que decimos, pero tiene un tiempo. Por eso es que siempre nosotros las nutricionistas decimos, coman despacio, mastiquen bien, dejar el cubierto a los costados, Uy, no, no comer apurado. Sí, bueno, a veces no Todo se lo puede, a veces no se puede, pero hay que tratar entre bocado y bocado de masticar bastante porque para darle tiempo a este mecanismo que más o menos puede tardar 20 minutos, a Claro, que en nos 20 minutos me enteremos... como 4 platos. ¿A que no, por eso hay que comer despacito. Y entonces allí llega la sensación de saciedad. Ahora, Rosa, hablando de la grelina, ¿no? De esa hormona que libera la sensación de que tenemos hambre, ¿se puede disparar por ansiedad también? Porque viste que cuando uno está ansioso como que tiene todo el tiempo la necesidad de estar comiendo. Sí, no sé si es la hormona. Lo que pasa es que cuando uno está ansioso y estamos acostumbrados desde chiquitos a cuando hay algún problema, te da un chocolate, te satisface. O sea, hay necesidades que uno está acostumbrado a llenarlas con comida. Entonces por ahí cuando nosotros atendemos chicos, por eso decimos a la mamá o a la abuela que para distintas situaciones tratar de premiarlos no con comida. Porque si no uno cuando está ansioso o nervioso o ante alguna determinada situación, lo que haces es buscar un chocolate. Sí, incluso cuando uno está aburrido, ¿no? Que También, a veces va a la exacto. heladera a ver qué... Exactamente, muchas veces hablando ahora de otro tema, ¿no? Pero de la alimentación de los niños. Muchas veces uno come por aburrimiento, por ansiedad, por nervios, o porque no tenés nada que hacer. Pero las mujeres también cuando estamos ovulando. Bueno, ¿Ahí sí, hay una ahí cuestión ya hormonal o no? Sí, alguna cuestión como ahí mucho. hay. Alguna cuestión ahí también Me hay. encanta Connie que le dice, porque yo como mucho. Sí. Como diciendo, ¿Te das ¿no? cuenta, viste, como Se la dice vecina? bajito, claro. Ella me Yo le digo dice que sí. Pasa que yo Tranquila. como mucho. Sí. Pero por eso es importante el tema de... perdón que vuelva a los niños. No, pero, está perfecto. es importante que nosotros no premiemos con alimento. De Qué tratar... tarde me llegó, Rosa. ¿Es así? Qué tarde me llegó. Bueno, siempre se puede cambiar. Y Es ahora ya chiquito. está más acostumbrado el pibe, ¿no? Es difícil. Le voy a levantar, permiso. Sí, perdón. Rosa, ¿por qué hay alimentos que llenan más que otros? Porque yo la verdad como verduras y a la hora ya tengo hambre, en cambio, las cosas más grasosas, la verdad es que llenan más. Claro, bueno, sí, sucede que hay algunos alimentos que dan mayor valor de saciedad porque lo que hacen es permanecer más tiempo en el estómago, tienen un proceso digestivo más lento y entonces provoca esa sensación de plenitud, ¿sí? Y otros, como por ejemplo con hidratos de carbono simple, que se absorben más rápidamente y permanecen menos tiempo en el estómago, pasan más rápido. Rosa, yo te quiero preguntar acerca de los jugos gástricos, ¿no? Sí. Que son los que generan la acidez y son los que ayudan a ese alimento a deshacerse y poder hacer la digestión. Pero ¿para qué otras cosas sirve? En realidad es exactamente para eso. Los jugos digestivos son para digerir el alimento y generan el medio ácido para que las otras enzimas puedan actuar. Es necesario el pH ácido en el estómago. También el estómago libera otras sustancias que se llaman sustancia gelatinosa, que se llama moco, que lo que hace es proteger la pared del estómago ante este medio ácido. ¿Y hay algún alimento que
digamos, no colabora con el buen funcionamiento de esa acidez que tiene el estómago? En realidad, si uno tiene un aparato digestivo funcionando normalmente, no debería traer ningún problema, ningún alimento, siempre y cuando se coma en las cantidades adecuadas. Pero cuando hay algún problema de acidez, en cuanto a alimentación, sacamos los aliáceos, que es el ajo y la cebolla. Tratamos de evitar un poco las grasas para no prolongar este tiempo digestivo y esta liberación de jugos ácidos. Pero no más que las bebidas glucocarbonatadas, que tienen mucho azúcar y gas también. Rosa, cuando tenemos ese dolor de panza, ¿qué es lo que está pasando realmente? ¿Los jugos gástricos no funcionan correctamente? ¿Qué pasa? ¿Por qué a veces me duele la panza cuando me cae mal? Comes cada cosa también. Sí, Claro, eso es cierto. Me alimento bueno. mal. Ya cuando hay dolor, lo que hay que hacer es lo que decíamos antes. Cuando además hay algún problema digestivo, lo que hay que hacer es consultar al médico. No se puede andar elucubrando qué puede ser o qué no. Hay que hacer una consulta. Hace un tiempito aquí un médico nos contaba a propósito de la acidez, Sí. esto de que mucha gente tomaba un vaso de leche y él decía, más allá de la bebida, el tema es que esté fría, que ese frío calma. Claro, No es el tanto frío, la leche, sí, sino que esté sí, fría. Sí, exactamente. Es Las eso. bebidas frías colaboran mucho. Agua, por ejemplo. Sí. Pero en realidad lo que habría que ver, te vuelvo a repetir, es por qué la acidez. Sí, obvio, no, claro. Eso sería de consulta con gastroenterología o con tu médico clínico y derivado a gastroenterología. Bueno, fuimos a ver un gastroenterólogo, ya que estamos, se lo cuento, Rosa, Bueno. a Juan Laza del Hospital Británico, y vamos a ver qué nos contaba a propósito de este tema. Miren. El jugo gástrico es uno de los tantos jugos que produce el sistema digestivo. Lo producen ciertas glándulas que se sitúan en el estómago y principalmente tiene dos funciones. Por un lado, digerir ciertos elementos de nutrientes que nosotros vamos a asimilar con las comidas, principalmente algunas proteínas, algunos ácidos grasos y algunas vitaminas, como por ejemplo la vitamina B12. Y por otro lado tiene una acción de defensa, de mecanismo de defensa frente a los gérmenes que involuntariamente están en todo lo que nosotros ingerimos. Entonces el ácido de alguna manera impide que estos gérmenes proliferen y se desarrollen en el tubo digestivo. Si no tuviésemos jugo gástrico, estaríamos susceptibles a mayores infecciones gastrointestinales o extraintestinales. En general, lo que se recomienda es tener una dieta equilibrada y balanceada para poder evitar la acidez. Es muy importante el cómo comer, tomarse su tiempo para comer, evitar periodos de ayuno prolongados, es decir, respetar los horarios de comida, no comer mucha cantidad de alimentos de golpe y raciones moderadas. Después, puntualmente, hay algunos alimentos que pueden favorecer en mayor medida el reflujo de ácido, como por ejemplo alimentos que son ricos en cafeína, principalmente el café, las gaseosas, en el mate, sobre todo el mate tomado en bombilla, algunos alimentos que pueden ejercer daño directo en el esófago, como por ejemplo alimentos picantes, y después alimentos ricos en grasas que enlentecen el proceso de digestión y por ende facilitan que se produzca más ácido a nivel del estómago. Buenísimo. Ahora voy a ir con Chucho en un ratito porque vamos a hacer un ejercicio que tiene que ver con la acidez y qué es lo que nos pasa en el cuerpo para graficarlo de una manera mucho más simple y sencilla para que lo puedan observar todos. Pero hablábamos del ruido que nos hace en el estómago el hecho de por ahí no comer durante un largo rato. ¿Hay algún alimento o algunos alimentos que generen más ruidos que otros? Bueno, sí. En realidad hay un grupo de alimentos que se llaman FODMAPs. Son hidratos de carbono de cadena corta que en algunos casos pueden producir intolerancia. Entonces, esta intolerancia, ¿por qué es? Porque tienen una capacidad altamente osmótica, que osmótica quiere decir que atraen líquidos a la luz del estómago y del intestino y además son altamente fermentecibles, o sea, se fermentan muy rápido y mucho. Generan entonces una cantidad de líquido excesiva, formación de gas en el aparato digestivo y otra vez este exceso de líquidos y gases hacen más ruido. ¿Qué tipo de alimentos?
por ejemplo? Bueno, por ejemplo, a veces no en todas las personas. Sí. Pero por ejemplo, la fructosa es uno de estos hidratos de carbono, es un monosacárido, se encuentra en las frutas, en algunas frutas, en la miel y en los jugos de fruta. También forma parte de la sacarosa, que es un disacárido. Para digerir la sacarosa, en el intestino, en lo que se llama ribeta en cepillo, está la enzima que se llama sacarasa. Cuando hay déficit de esta enzima, quedan estos hidratos de carbono circulando porque no se digieren bien y produce este mecanismo fisiológico que decían de atraer líquido y de fermentar más. Y entonces allí se pueden producir esos ruidos hiperactivos. Bien. Igual, Después, no digo, siempre consultar al gastroenterólogo como mensaje Sí, claro y obviamente. conciso. ¿Sí que me ibas a decir otros más? te decía, por ejemplo, la lactasa también, Sí. que es bastante difundido, que se encuentra en la leche, en los quesos blandos. Este tipo de hidrato de carbono también es digerido a través de una enzima que se llama lactasa. Cuando hay un mal funcionamiento del aparato digestivo o déficit de lactasa, sucede el mismo mecanismo. Sí, O sea, lo hemos visto aquí en el programa cuando hablamos de por qué a veces o hay gente que tiene intolerancia a la lactosa y hablamos justamente de la lactasa y todo este mecanismo Exacto. que nos sucede Y en el después cuerpo. hay otros que se llaman oligosacáridos, Sí. se llaman fructanos y galactanos, y están en otros alimentos como son, por ejemplo, las coles, coliflor, repollo, repollito de Bruselas, los aliáceos de nuevo, la cebolla y el ajo. En la harina de trigo o en la de centeno cuando comemos en forma abundante, sin ser celíaco, Claro. sin tener esa patología, hay una intolerancia que vuelve a generar este mecanismo que decíamos antes, osmótico y de producción de gases y de ruidos hiperactivos. Bien. Vamos a hacer un pequeño experimento, Rosa. Me voy a ir hacia donde está Chucho, permiso. Chucho, querido, Muy ¿cómo buenas. estás? ¿Qué haces? ¿Cómo estamos? ¿Bien? Muy bien. ¿Qué nos vas a mostrar? Hablábamos de la acidez hace un ratito, por ejemplo, y lo dijo el doctor Laza. Exactamente. Bueno, ¿Qué trajiste? eso vamos a experimentar, a ver, a Bien. entender un poco qué es lo que pasa dentro de nuestro estómago cuando tenemos acidez. Cuando un médico receta un antiácido, porque obviamente, como decía recién Rosa, no todos los casos son para antiácido, hay que ver de dónde viene esa acidez. En este caso, cuando ponemos un antiácido dentro de nuestro estómago, ¿qué es lo que pasa? ¿Cómo reacciona? ¿Qué es lo que sucede ahí adentro? Nosotros estamos simulando, acá tenemos vinagre, que con esto estamos simulando el interior de nuestro estómago, los ácidos de nuestro estómago. Y acá estamos usando bicarbonato de sodio y se lo vamos a echar. Esto es un medio alcalino que se lo vamos a poner ahí adentro y va a hacer una reacción. ¿Qué es lo que estaría pasando? ¿Ves esas burbujas que empieza a hacer? Sí. Esa es la liberación de unos gases, que es lo que va neutralizando la acidez de nuestro estómago. Por eso que uno tiene un provechito cuando toma estas sales Claro. y esas cosas, tiene un provechito y dice, bueno, es lo que está produciendo, Y porque hay que sacar es la, todo ese es la gas. neutralización del ácido. El líquido que está quedando es mucho menos ácido, obviamente. Se le fue acidez con esta sal alcalina que le estamos echando. Pero para poder graficarte más, para poder mostrarte ese gas, ¿qué hicimos? Dijimos, vamos a seguir mostrando, porque con esto solo, ¿qué hacemos? Sí, veo que Bueno, trajiste globos ahí. trajimos Perfecto, globos dame. para poder envasar todo ese gas y para poder mostrarte bien. Nosotros, como te dije, tenemos vinagre dentro de nuestro recipiente, simulando el estómago. Ujú. Acá tenemos el antiácido, el bicarbonato de sodio, y se lo vamos a echar adentro de un globo. Bien, se lo ponemos adentro del globo. Ahí está cayendo todo. Cae, ¿Cómo cae, le gusta cae. jugar a Chucho? Y es eh? la parte divertida de todo esto. Pero claro, Porque si no hago esto, aprendemos me jugando. aburro. Muy bien. Bueno, ya con eso estamos bien. Lo que te pido ahora, si me ayudas un poquito. Sí, sí, claro. ¿Qué querés que haga? Agarra esto porque yo tengo que meter el globo ahí. Dale. Ya tenemos armado nuestro dispositivo Perfecto. para ver cómo funciona. O sea, esa reacción que va a generar, ese gas que va a salir, va a inflar el globo, evidentemente. Exactamente, vamos Si a es que tener está todo bien ese hecho el experimento, Chucho. Bien. Crucemos los dedos. Si querés, vos volcá todo. No, no me hagas participar del error. Dale, Porque... dale. Bueno, vamos a hacer esto. Sí. Vamos a volcar. Tenemos todo
Acá está el bicarbonato. El bicarbonato de sodio lo tenemos que volcar acá adentro. Vamos. Vamos. Dale. Ya. Mirá. Todo esto, Impresionante. Eso tiene que salir en algún momento, ¿no? ese es el provechito que tenemos. Porque si este es todo nuestro estómago gas y el liberado. aire va para arriba, hay que meter el... Porque si Es no, esa parte. lo que pasa es que si estás rodeado de gente, o me pasa en este momento, ¿qué haces? Sí. Agarrás un globo y decís, festejemos. Y inflas. ¿Qué hago, Rosa? Si estoy haciendo el programa de televisión. Sí. Se lava las manos, Rosa. Bueno, esto es lo que pasa, es la neutralización del medio ácido de nuestro estómago, es lo que estamos haciendo. Es por eso que se liberan gases cuando tomamos algún antiácido, algún medio alcalino que lo mezclamos con el ácido. Es un genio. Bueno, ¿te querés comunicar con nosotros? Mandanos tu porqué a porqué@mandarinatv.com. Las redes sociales, Twitter e Instagram, @porqué_tv. Facebook, todo tiene un porqué. Gracias, Flor, muy amable. Y nos vamos a meter en el próximo tema cuando volvamos de la pausa. Vamos a hablar de los calambres. ¿Por qué tenemos calambres? Tenemos invitados especiales, pero le quiero agradecer a Rosa, que antes de empezar me dijo, estoy un poco nerviosa. Rosa, no se notó. Increíble, muy bien, didáctica, concisa. Muchas gracias, ¿eh? Gracias Un amor, a vos, Rosa. La vamos a un invitar en placer. otro momento también. Hacemos la pausa cortita. Volvemos enseguida, dale. Y mientras tanto también les preguntamos y jugamos con ustedes a ver si saben, a propósito del hambre y el cine, ¿qué tanto nos gusta? ¿Qué actriz protagoniza el film Los Juegos del Hambre? ¿Jennifer Aniston, Jennifer Lawrence o Jennifer Garner?